Gana norobotirwa ya Evelyn Osero ni gotogosika mutu asorobotironde oruringete chisemi asengo kumenya buna nigo aborokigwa bagendete kwerikia nabo igogoso asekirasi gya kenda asomorobelyo obere kogoso litko lya gatatu lero ase eskuru ya SDA ya Riotero ngati ye chiskuru eche cyaba chigokolya bya asamatemwa manene a KCSE ase bagendete kwaligania aborokigwa abo kolende nigo abaiboli baboliwe kweneke bnankoleta bale aborokiwa ase skuru eyo chingakiyene kigwabuna nigo bachakire omorobilyo bokorwa obomenyo ase skuru eyo Molikecho Dokas Kimuma namange Esukuru ya sekondari ya Riotero SDA yegotoka ase chinsemo chabugeka ebunge ya kitutu cha South imenye county ya Kisii negati ye chiskuru chichigendete kolikia borokiwa ase kirasi gya kyanda eskuru yo boigoni gere igati ye chiskuru chiri cyaba chigokora buya asamate mwa kirasi 12 ayo mwaka oeta bwechiribwibere nemerongebere naisoto asabarokiwa kyanda korwa ase skuru yo baba bakwenda ase chi university kolengania na matuko amagega Elietariane igonkoroku Stephen Omache principal ya Riotero SDA Secondary School. Mini ya Riotero ya improve korwa 3.3 to 5.00 an improvement of 1.7 positive. Asengencho ya betego tukachamo tukaigwana ngambu ya tumira nega rero twira ninya sai ngambu ya mono eri asengencha tokonyire wetera efforts Injuli nyanchama nyamao ni gonte neta mangane chisemi esomonu bwege songo academic chair ni gonde no mogoko omonene sana ese sukuru koira abana kiande university korwe kenyoreke ninde nago semerina wetera masomo obotaka borese gusiga no borese kenyoreke mboke nigo babolire abaibori koira abana babo ase skuru yo ase batebire nanigo bachakire omorobero bokoro bamenyo ase eskuru yo Lietaria nangoro ku Pastor Franklin Moseti na injono muzazi we skuru ye ori ujumbe gujase abaibori ne kenyoro at large ne nsenkima neringa toreta abana bangeri Riotero ekiara tuachakire boarding tuachakire nyaruka igokuru rero mbachaka ko admitted kuruo koboria gochiesa abaibori bali babwata abana ba form 1 moteme korora benseme yiga koreta abana ga Riotero bali tuachakire sa mangana y'umwana omunyaruka abo igo form 1 simbachagete ko bayo boarding bachaka ko admitted litukoria rero so tu are very happy asa mangana yagendeta kokorekana toko batebie sukuru yaito bono igere murero ninchwe monyore chisemi nande monyore ebintu biribira bakonye egere toke yobutaka ese kenyoro gito kyabogetutu ni igo bairanire abarayi bari bagendete gosira amagendero ase eskuru yo ase boigo barireire abuna bonigo barachikogendera kobeko mukya erikwana kinganko mokiria bare chisemi goro ase eskuru yo Pastor Davis Yanunda Saisi chairman we school yeto ya Riotero Secondary kweleneria abaiboli baito abana baito abalimu mu MCA muchumbe no mu senator asamangana mamwenda tokora na monone principal yeto elia omuchumbe wenseye omweshimiwa Kibagendi ase assistance ya rudo gocha ase school ya so mwako Riota na tuchakire laboratory yakore school ya bwatera laboratory yemo agatuchakire laboratory tali ayuka wetera ase basalis okonyire abana baito barenge kuwa michiyo gotenyara babeire bakonyora chibesa chiyaba kipiri mu school Lietera nanjara dumango kindo igongo kora igase no mujumbe boketutu chache South umusikanton Kibagendi jumbe tiatomore ndimbia mono ekiagera usire sembo getutwa ene chinga chiaye chialinge ekera so tobisi ne skuru yeto nere gakoraki ya Riotera igakora bia DZTV Dorcas Kimuma.